mengenal berbagai penyebab batuk dan cara mencegahnya. Pernahkah Anda mempertimbangkan makna klinis di balik gejala batuk yang Anda alami? Nah, penting dipahami bahwa batuk bukanlah sekedar gangguan, tapi ini adalah cara tubuh memberi sinyal pada kita. Jadi, apa itu batuk? Batuk merupakan salah satu upaya pertahanan tubuh yang alamiah untuk membuang sekresi mukus yang berlebihan di saluran nafas ataupun benda asing yang masuk ke saluran nafas. Batuk merupakan refleks penting dalam melindungi dan membersihkan saluran nafas. Lalu, apa saja penyebab batuk ini? Apakah pemicunya datang dari lingkungan sekitar Anda? Yuk simak video ini. Batuk dapat ditimbulkan oleh berbagai sebab, tapi pada video kali ini, kita akan membahas beberapa penyebab yang sering kita jumpai. Nah, yang pertama, batuk karena alergi. Penyebabnya dapat disebabkan oleh paparan zat pemicu seperti debu, bulu hewan, ataupun serbuk sari. Nah, batuk ini sering kita jumpai pada orang yang memiliki riwayat alergi atau asma dalam keluarganya. Untuk pencegahannya, kita dapat menghindari pencetus alergi tersebut, seperti rajin mengganti spray dan gunakan masker saat bersih-bersih. Yang kedua, batuk karena iritasi. Penyebabnya adalah adanya paparan asap rokok, polusi udara, atau mengkonsumsi makanan berminyak, pedas, dan dingin. Faktor resikonya adalah adanya kebiasaan merokok, bekerja di lingkungan berpolusi, atau sering mengkonsumsi gorengan. Lalu untuk pencegahannya, kurangi konsumsi gorengan, berhenti merokok, dan perbanyak minum air hangat. Yang ketiga, batuk karena infeksi. Ini dapat disebabkan oleh kuman seperti bakteri ataupun virus yang masuk ke saluran nafas. Faktor resikonya adalah daya tahan tubuh yang lemah, belum vaksinasi, ataupun adanya kontak erat dengan penderita batuk. Nah, untuk pencegahannya, dapat melakukan vaksinasi lengkap, menjaga imunitas dengan gizi seimbang, dan terapkan etika batuk agar tidak menularkan kuman ke orang lain. Yang keempat, batuk akibat efek samping obat. Ini sering dijumpai pada pasien dengan hipertensi karena adanya penggunaan obat golongan ACE inhibitor seperti captopril. Nah, untuk faktor risikonya sering dijumpai pada pasien dengan darah tinggi yang baru memulai ataupun sedang menjalani terapi dengan obat tersebut. Lalu, untuk pencegahannya, konsultasikan dengan dokter mengenai penyesuaian dosis ataupun penggantian golongan obat jika batuk sangat mengganggu. Lalu, ada juga batuk yang memburuk saat berbaring ataupun tidur pada malam hari. Ini merupakan gejala dari batuk kardiak atau batuk karena gagal jantung. Ini terjadi karena adanya penumpukan cairan di paru karena jantung tidak mampu memompa darah dengan efektif. Nah, faktor resikonya ini sering dijumpai pada orang dengan riwayat hipertensi menahun, penyakit jantung koroner, ataupun pada usia lanjut. Untuk mencegahnya, kita dapat melakukan kontrol rutin penyakit jantung, batasi asupan garam, dan minum obat teratur sesuai anjuran dokter. Intinya, apapun penyebabnya, jangan anggap remeh. Deteksi dini adalah kuncinya. Jadi, langkah pertama yang harus dilakukan adalah kenali pemicunya, lalu terapkan pencegahan, dan yang paling penting, segera periksakan diri Anda ke dokter. Nah, setelah ini, cobalah menjadi lebih peka. Kira-kira sinyal apa yang sedang diberikan oleh tubuh Anda? Semakin cepat batuk Anda dikenali, semakin cepat juga dapat ditangani.